mida sina tahad? Mõtlesin, et äkki viskate mind ära. Mille ma ära viskan? Minu. Ja aku. Kaugele pole vaja, kõigest paar kilometrit. Lähen jäätma jaama, vaja vana aku ära viia. Vahet pole istu peale. Tõesti ilus hommik. Mis siin ilusat on? Kõik on ilus. Mets, maantee, taevas. Taevas? Sa üldse tead, miks taevas nii ilus on? Sest päike paistab. Sest õhk on saastunud lihtsalt. Saastunud? Tõesti? Jah? Sa keemiapilvedest ei tea siin midagi? Keemiapilvedest? Keemiapilvedest, jah? Mis arvad, et meil peaks praegu selline ilm olema või? Meil peaks olema paks lumi maas ja pakane. Aga oleks ka, ma ütlen, kui poleks nüüd kuradi sisalike, kes on kõik pekki kiirad. Sisalike? Sisalike? Sisalikud valitsevad meid, nad valitsevad maailma, nad valitsevad ilma. Nad piserdavad lennukite pealt igasuguseid keemilisi ühendeid. Sa ei ole midagi kuulnud sellest või? Ma ei ole midagi kuulnud sellest. Sisalikud on kõik pekki kiirad. Aga no, ameeriklased juba on siin. Varsti pannakse meie joogivee sisse ka kloor. Kloor? Miks meie joogivee sisse kloor pannakse? Käbi närme pärast, et me kõik pimedaks jääksime. Ei, no siis tuleb kõvasti porgandit ja kala süüa, see teeb nägemisele head. Kuule, kala ei tohi üldse süüa. Kala sisaldab nii palju raske metalle. Peale seda Fukushima katastroofi on kõik täiesti pekkis. Radioaktiivsus levib mööda ookeani, keegi ei suuda peatada seda. Vähitase on viimase aastaga kasvanud 90%. Päris hull. Ei, no siis ma küll enam kala ei söö. Ma liha niikuni ei söö nii. Sa oled taime toitane või? Palju õnne! Näksid seda kivivillas kasvatatud kodumaist kurki või? Aga no ei ole hullu. Eesti juba hääletas Euroopa Liidus GMO poolt. Varsti on see kivivilla kurk ka geneetiliselt moondatud. Brokkoli juba läks Monsanto patendi alla. Eesti põllud on kõik suur firmade kätes. Kasvatavad ainult rapsi ja rapsi. Mürgitavad ööd ja päevad läbi mesilased surevad. Neil on täiesti suva, mis seal kasvab. Peased raha sisse toob. GMO! Palju õnne, värdjad sisalikud. Lolliks läksid? Miks sa selle aku välja viskasid aknast? Maailm on nagu nii pekkis, mis ma sellest akus sinna jäätme jaama ikka viin. Värdjad sisalikud. Kitsas mõistes on reostus, kahjulike ainete sattumine loodusesse kogustes, mis kahjustab inimest, loodust ja keskkonda. Reostust on võimalik aga ka palju laiemalt defineerida. Näiteks inimtegevuse tagajärjel tekkinud ainete, vibratsiooni, soojuse, kiirguse, valguse või müra otsene või kaudne sattumine keskkonda nii, et see võib inimeste tervist või keskkonda ohustada. Ka see on reostus. Reostus saab jaotada füüsikaliseks, keemiliseks ja bioloogiliseks. Kahjuks on suurem osa reostusest meile nähtamatu. Üks näide nähtamatust reostusest on kasvuhoone gaaside. Eriti CO2 kontsentratsiooni hüppeline tõus atmosfääris.